d ma t-id-iḍfurn ɣ lɛwayed d tɣawsiwin yaḍn, ar t-ilkem almuggar idrnan. Iɣ ilkem asggwas ɣ ma iẓlin n yulyusi ixf usggwas, asggwas n tfllaḥt, ar ittili umzwaru n usggwas n yulyusi, ma illi igaddan d wayyur n yennayr ass n 13 gis. Tizi ɣ ad ttilint lhḍayr d ilmuggarn, afad ad d-ffɣn isaffen n Laṭlas ɣ tguni n tizi n tgrst. Kullu mayan ar nɣ ittini mas tlkem tizi n tfsut tzgzut. Ar ittili walmuqqar n idrnan dar teqbilt n Idawsmlal, ass n 15 ɣ wayyur n yennayr. Miccan dar teqbilin yaḍnin, lhḍayr ar ttilint ar tuẓẓumin n wayyur n mars. Lɛyad-ad ar ttekkan kraḍ wussan, lxmis d lǧamɛ d ssebt. مناسبة إدرنان. Amussu n Idrnan. Ma d-igan mayd? Iga-t laẓ d imerdukkuten. Zik illa laẓ, ilin imerdukkuten. Midden d iḍuran, teqbilin tiyaḍ ar ttmaɣent. Nekren lɛulama munn ɣ igerḍan. Igerḍan munn gis lɛulama. Afad ad afin mamnk s rad ṣalḥen tiqbilin. Afad ad ɣaman medden iɣran ad d-qḍun kra n tɣawsa n ssuq, ad ddun. Nekren ṣalḥen gratsen. Asin-as lmuṣalaḥa n Idrnan. Mwafaqen fell-as. Krrjen fell-as, kra igat aḍwar ifka sin ɣ medden-ns ɣ walmuqqar lli skren netni. Afgan lli rad iddu gr aḍwar s wayaḍ, ur ad ids ittasi lbaruḍ, meqqar iga lmus. ولو كان بالموس، باش يدخل الدوار. Afad ad ikcem s uḍwar, gin gis medden ilmma dint tiqqa-nsen, bla kra n tɣawsa yaḍn. Ssentin ɣ igerdan. Ɣilad nekkni, Idrnan-nneɣ wis 6 n wussan ɣ yennayr. Ar ttilin Idrnan n igerdan. Ɣin aɣ a ittili walmuggar. Iḍfur-t-id Tagenza, imalas-nsen ɣ d netni. Tagenza s nekkni, Tagdict. Acku illa daɣ yan ɣ ugnid-ad, Taḥeggat d Tguzult. Taḥeggat d Tguzult usint ḍidd gratsent. Taḥeggat ar tɛessis imalas-nsen d wakal-nsen, Taguzult ɣ d nettat. Zɣ Ayt Mayun ar Idawsmlal. Usin-as Taguzult, zɣ Taẓut ar Aferni, Siski iga Taḥeggat. Ar nskar Idrnan, rrɣayf iɣ d-rzfen medden, tugt n temɣarin ar d-qqlayn ass n lexmis. Irgazen netni ar d-ittackan ass n lǧamɛ. Ar ntḥuc zɣ lɛaṣr ar d-uddent tiyiḍ. Afad ad ruḥen medden, kra igat yan iruḥ s tgemmi-ns. مرحبا بكم في تاكديشت أسيدي. أرسلوا، مرحبا بزاف بزاف. Idrnan nzra zik lḥal. Ar ttackan ayt tuzzma d Ugnidir. Ar tthdaren ɣ ubaraz. Lmudda n lbarud. Ar ssufuɣen f lhdert. Ar qqayen ssimana. Ar gis tthdaren tmɣarin. ttɛawanin addal, u ad lli ssentaln udmawn n tidat tirirnin, yat ɣ lɛwayed lli usin ɣ zzawiyat d lmdars ɣ aqran lquran n teqbilt. Ij waynat, niɣ timlsit ad isswan, ssɣwint irgazen i temɣarin. Tisggiwin n Sus bḍunt f snat teqbilin. Taqbilt n Uḥwac ur a gis lssant temɣarin addal, ar ttafant ixfawn-nsent ɣ at ḥwacn d urarn. D uḥwac n temɣarin lssanin yat tmlsit igan yat, ɣid ar tḥḍunt temɣarin ixfawn-nsent. Lliɣ a nttṣewwar lhḍrt-ad, nufa kigan n tmukrisin, ɣurran ad aɣ-ajjin ad nasi kra n ttṣawr f xti da itfrrajn. Lliɣ s-nnis nẓẓuẓ ad nṣewwer lɛwayed-nsn ɣ ma iẓlin tiram ɣ unmukkar n Idrnan, kfan-aɣ kra lqul igan ɣmkan. Afad ad nkcm s ugns n usarag lli iẓlin i tmɣarin. Macan awal lli aɣ-kfan, iga awal ur ikmmln. Lɛtb tiymi n tgmmi, tmla-yaɣ tmin ɣilli ra ur nzri. Mayan, ra t-nfasr s lḥcmat iggutn s ttussan n tqbilin-ad ɣ tsggiwin-ad n udrar. Lḥcmat-ad lli iṭṭɣin ɣ lɛraḍa. Ɣ waffatn n udrar n Igist, lli ilkmn ɣ tɣzi 6300 n id mitru. Iga wn adrar kullu yattwin ɣ Laṭlas mẓẓin. Illa gis adwwar n Tbḍict lli igan yan zɣ tɣmrin n Ayt Smayyul lli ittaggan f wasif. Ɣid ɣ izray wasif n Amln lli mu issutl ɣ yat tsga adrar Lkst. Miccan iḍuran ar ttilin ɣ luḍa iɣ d iwi wasif aman. Malli smunn afgan d waman, mayan iga tudrt. Llan iḍuran mḥadanin affatn n imudan lli ttussanin s uflla n wasif. Ilin iḍuran yaḍnin lli illan ism-as agns n wasif. Tiqbilin n uflla lli nbdr s izwar gant i izikr imun d umad lli mu ism Laf Taḥggalt. Miccan ɣ umnid n iḍuran yaḍnin llan ɣ luḍa n umad lli igan Laf Taguzult. Gr snat ad f zrint kigan n tasutin, ssnt imrdukkutn mqqurnin, ur a tn-ttissan abla ɣ lɛyad n Idrnan. A tamɣart yusin aẓuẓi n udrar f iɣraḍ-ns. Ixlq-tt Ṛebbi ɣid ɣ irɣan, tg lhdit i yiggi n takat. Yalla tffɣ-d ɣ twuri, d ugzman n walim, d tuga ɣ tzri kra igat taɣaras. Ḍufɣ-tt dis d lhawa. Rad mudduɣ s wallen-m ɣ illa umeṭṭan-m. Zriɣ-t-in ɣ waffat n wayyur. Iluḥ-d ccbayk ar igenni iwaliwen n titritin. Ul-nnem issuda-t malak lmawt iskkus gis. Uhur, miccan tamada-ns tessrmikn. Ihwa-d ɣ ur ijawb i ma fell-am ittyaran. Zund tamdyazt-ad ɣ إحياء الأزهار البرية. As issimɣur umdyaz meqqurn, ad t-iwala Ṛebbi s ṛṛḥmt, Muḥemmed Xayr Ddin, s temɣarin n teqbilt-ad lliɣ d inker. Ilul Muḥemmed Xayr Ddin d imqqur-d ɣ uḍewwar n Lmusin, Aẓru n Waḍu. Lliɣ d-yucka s tmazirt-ns yura, lliɣ naggug f iḍiḍin n lemdint meqqurnin, d lebḥur d ittakwinin s taɣarin, ikka-d tmmimt issiɣ ideqqi, takfayt iɣ tnɣd, ɣ a nttawssan d umassay, ula ɣ gwant tiskfal, ɣ a nttafa timṣraɛi n inbgiwen, iwargitn uxcnnin, ɣ a nsflid i imurign, lli mu nsfld lliɣ sul nmẓẓi. Wid as-alanin ttijara ɣ lemdint, ar bnnun tigumma s maylli mu ttinin lxarasana, ar tn-skarn i inbgiwen, ur a gis-n ttekkan abla s imalassn ɣ usggwas, niɣ tlla kra n tmɣra. Ɣ ad ɣamant tmɣarin ɣ tmazirt waḥdatnt ɣ waffatn niɣ luḍa. Gablnt akal, tamɣart ad ikkrzen igran, nttat ula d itkksen tuga ɣ imudan, tissan mamnk s ad tṣeyyar, tissan i tyirza iɣ iga ula tadmsa. Idrnan ar darn ɣ ittili umussu nsn lxmis d ljamɛ. Ar skarn mddn bɣrir d idrnan. Ar skarn ula wayl niɣ buzrug. Ar asn ttini wayl. Mddn ar tɛaraḍn gratsn. Lɛciyt ar ittili uḥwac ɣ iḍuran. Lliɣ lkmn irgazn ɣ tmazirt n Ammeln, iga fllasn bzziz ad mmuddun lmsibt n tudrt lli icqan d ɣmklli tga tmazirt. Iga darsn amuddu yat tsga lli sngaran mddn d tmazirt nsn. Mayan yujja-tn ad siggiln ɣ dar wadjar nsn, wid ar didsn ittirir d wid ar didsn ili ɣ trabbut n uḥwac. Ɣ tqsiḍin ad lli ka inna umdyaz ar irggm wid a ganin tassast ar ḥḍḍun kigan d uqqarid. Awad igan tassast ur issan mamnk s izray tudrt ns. Ur iṭṭf tawja ula rrg, ur issin ma tswa ddunit. Iɣ as ikks ignna tudrt istwan. Amussu yad lli ismunan tugt n ibqqaln d ttjjar, smunn ɣ lmdayn kigan d uqqarid lli ttcciḍn ɣ tmmariwin d ṣṣbr iggutn. Afad gin iwaliwn lli iskrf tassast yat tɣawsa lli ilkmn wida. Ar zzigiz ɣ idmar nsn zun timqit n tammnt ɣ ur ikka gras d wulawn n nggab. Gin ilmma tiqsiḍin s a nttirir yat tɣawsa isfaydan afgan. Nlkm ad nissan wid aɣ id ḥaḍrnin ɣ umussu yad, nsnulaf tiwuriwin nsn. Wad iga axyyaṭ ɣ lmdint n Ṭanja, ɣwan ar izznza lgarru ɣ Ḍḍar Lbiḍa, ɣwan yaḍnin iṭṭf taḥanut n tbqqalt ɣ Rrbaṭ, ɣ umnid ns wad iṭṭfn lqahwa ɣ Tfrawt, niɣ wad iṭṭfn yat lmagaza mqqurn ɣ Baris. Lɛid n tfaska ismun tn id kullu, mayan af bahra skkusn ussan yaḍnin, afad ad ɛiydn d laḥbab nsn d wid a isn iqrbn, tarwa ibn ɛmmit nsn, sggiwin, ssutlnin i Tfrawt, afad ad ssktin lɛid n Laṭlas mẓẓin.